Fideo adolygu cwestiwn arholiad Tygau. Haen uwch 1-2 cwestiwn 6 a haen canol 1-2 cwestiwn 16. Tebygolrwydd. Y cwestiwn, mae ymwelwyr a chopa'r wyddfa yn gallu naethau cerdded i fyny'r mynydd neu fynd ar reilffordd y mynydd o Lamberes. Ar ddwyrnod penodol, mae ymwelydd a chopa'r wyddfa yn cael ei dewis ar hap. Y tebygolrwydd bod y person hyn yn fenyw yw 0.42. Y tebygolrwydd bod y person hyn wedi mynd ar dren yw 0.35. Mae'r penderfyniad i gerdded neu fynd ar dren yn annibynnol ar rhywiedd. Os nhw'n ddyn neu menyw. Cwblhewch y diagram cynghennog sydd i'w gweld isod. A wedyn B, mae'r person sy'n cael ei dewis ar hap yn cael tocyn rodd. Beth yw tebygolrwydd bod y person yn fenyw ac wedi teithio i fyny'r mynydd ar y tren. Felly rhawn ni ran A i ddechrau. A ni angen diagram cynghennog. 3 diagram i hwnna yn Saesneg. A, mae fe'n annibynnol os nhw'n cerdded neu mynd ar dren i os nhw'n fenyw neu gwryw. Am hwnna'n bwysig. Felly cyn dechrau, sut ydyn ni'n cyfuno digwyddiadau? Mae A gyda ni, rhywbeth a rhywbeth arall, a mae rhywbeth neu rhywbeth arall yn digwydd. A neu gyda ni. Ar gyfer A, cyfuno digwyddiadau gwahanol, enghraifft, taflu darn arian a rolio dais. Felly, pen y cynffon dyn ni, neu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar gyfer y dis. A gwedwch bod ni'n angen pen a taflu 5. Felly A, ni moyn y pen, A, ni moyn y 5. Felly, gan bod nhw'n annibynnol i'w gilydd, nid yw'r pen neu cynffon ar y darn arian yn dibynnu ar beth sy'n digwydd i'r dis. Felly, ni'n gallu lluosi nhw. Felly, tebygolrwydd pen A5 yn hafel tebygolrwydd pen lluosi tebygolrwydd 5. Felly, tebygolrwydd pen yw hanner, gan bod yn ddarn arian teg, a tebygolrwydd 5 ar y dis, gan bod yn ddis teg, yn mynd i fod yn 1 chweched, ni'n gallu lluosi nhw, a ni'n cael 1 dros 12. Enghraifft arall, Cymru'n ennill gêm rygbi a'r ysgol yn ennill gêm rygbi. A y chances, y tebygolrwydd bod Cymru'n ennill 1 mewn 3 o bob gêm a'r ysgol yn ennill 2 mewn 5. Mae hwnna wedi cael ei sefydlu. Felly, tabl dyn ni, ysgol yn ennill, ysgol ddim yn ennill, Cymru'n ennill, Cymru ddim yn ennill. Felly ni angen, beth yw'r tebygolrwydd bod Cymru'n ennill a yr ysgol yn ennill. Felly, Cymru'n ennill lluosi bod yr ysgol yn ennill, gan bod nhw'n annibynnol i'w gilydd, ni'n gallu lluosi nhw. Cymru'n ennill oedd 1 treian, 1 siawns mas o 3, a'r ysgol yn ennill oedd 2 pumed, felly ni'n gallu lliosi'r yna i gael 2 dros 15. Beth os rhywbeth neu rhywbeth arall angen digwydd? Enghraifft, rolio dais a cael lliosif o 3. Hynny yw, rolio dais ni'n gallu cael lliosif o 3 yn golygu 3 neu 6. Felly lliosrif o 3 yw tebygolrwydd 3 plus tebygolrwydd 6. Felly 3 a 6 yn cyd-angenhwysol, ni'n gallu addo nhw. Felly 1 chweched yw tebygolrwydd 3, 1 chweched yw tebygolrwydd 6, adio nhw ni'n cael 2 chweched, ni'n gallu canslo hwnna i treian. A'r gêm rygbi, os nawn ni llanw lan pob digwyddiad, oedd 1 mas o 3, lluosi 2 mas o 5 am y 2 yn ennill. Yr ysgol ddim yn ennill a Cymru'n ennill. Oedd 1 mas o 3 lluosi 3 mas o 5, sy'n rhoi 3 mas o 15. A wedyn Cymru ddim yn ennill a'r ysgol yn ennill. Felly Cymru ddim yn ennill yn 2 mas o 3 a'r ysgol yn ennill yn 2 mas o 5 yn rhoi lluosi'r yna, ni'n cael 4 mas o 15. A wedyn, dim un o'n nhw'n ennill, felly 2 allan o 3, lluosi 3 allan o 5,
yn rhoi 6 mas o 15. Felly ni wedi creu'r holl tebygolrwydd sy'n gallu digwydd. Beth yw'r tebygolrwydd bod o leia un tîm yn ennill? Mae hwnna'n golygu Cymru'n ennill a'r ysgol yn ennill, neu, felly plus, Cymru ddim yn ennill a'r ysgol yn ennill, sef hon. Felly plus, Cymru'n ennill a'r ysgol ddim yn ennill. So mae'r 3 dewis na dyn ni. So neu, a hwnna, felly ni'n gallu adio nhw. A ni'n cael 2 pumed plus 4 pumed, 2 pymthegfed plus 4 pymthegfed plus 3 pymthegfed, a mae hwnna dod i 9 mas o 15. A ni'n gallu canslo hwnna dy 3 i roi 3 mas o 5. Na gallech chi fod wedi gweld, mae o leia un tîm yn ennill yn gadael 1 ar ôl, felly gallen ni fod i dweud 1 minus fod dim un o'n nhw'n ennill, yn hefyd yn rhoi 9 mas o 15 i ni. Ta beth. Nôl, beth yw y gwahaniaeth rhwng annibynnol neu ddim yn annibynnol, hynny yw dibynnol. Felly, os oes gyda fi fws coch, melyn a gwyrdd, a os dwi'n mynd ar y bws coch, gallai fod yn hwyr neu ddim yn hwyr i rhywbeth, os dwi'n mynd ar y bus melyn, fi'n gallu fod yn hwyr neu ddim yn hwyr, ac os dwi'n mynd ar y bus gwyrdd, fi'n gallu fod yn hwyr neu ddim yn hwyr fyna. Felly, coch a hwyr yw'r ar hyd y 2 cangen top. Coch a ddim yn hwyr. Melyn ac yn hwyr yw'r dewis na, a melyn a ddim yn hwyr. Gyda ni yma, wedyn gwyrdd a hwyr, a wedyn gwyrdd a ddim yn hwyr. Dyna'r 4 dewis o bethau sy'n gallu digwydd gyda'r 2 ddigwyddiad yma. Ond, gallai fod bws cerdded a car dy fi, a wedyn hwyr ddim yn hwyr am y 3. Ond gallai nawr bod fi'n hwyr ar fws ddim yn mynd i fod yr un peth ar hwyr os dwi'n cerdded, a yr un peth felly fydde fe ddim yn hafelu bod fi'n hwyr os dwi'n mynd ar car. So sgwrsioda i tebygolrwydd, felly 0.4, 0.5, 0.4, 0.1 ar gyfer y coch, melyn a gwyrdd, bysiau gwahanol yn dod, ond mae'r un tebygolrwydd bod fi'n hwyr yn 0.2 ar y bus coch ac ar y bus melyn ac ar y bus gwyrdd. A bod wedyn y chance bod fi ddim yn hwyr yn mynd i fod un peth os dwi ar y bus coch neu melyn neu gwyrdd. Mae hwnna yn ddigwyddiad annibynnol. Dyw'r dechrau ddim yn dibynnu ar yr ail ddigwyddiad. Ond, gwedwch bod fi 0.6 y cant tebygolrwydd bod fi'n mynd ar fws, 0.3 bod fi'n cerdded, a 0.1 bod fi'n mynd ar gar. Ond, bod fi'n hwyr ar y bws yn 0.1, a bod fi ddim yn hwyr wedyn yn 0.9. Ond os dwi'n cerdded, mae fe hanner a hanner, 0.5 bod fi'n hwyr neu ddim yn hwyr. Ac os dwi'n mynd â car, wel, mae 0.6 chance bod fi'n hwyr a 0.4 chance bod fi ddim yn hwyr. Felly mae rhain yn enghraifft o ddigwyddiad dibynnol. So bus a hwyr yn mynd i fod yn 0.6 lluosi 0.1, a ni'n mynd i gael tebygolrwyddau gwahanol i bob un. Felly mae'r ail ddigwyddiad yn dibynnu a beth oedd y digwyddiad cynta yn yr dewis na. Ar hyd un cangen ac ar hyd cangen arall, ni'n lluosi. Felly os ni'n teithio ar un cangen a wedyn yr un nesa, ni'n lluosi. Ond os ni'n moyn cyfuno'r cangenau, ni'n adio. Fel welon ni tro diwetha. Felly dyma'r cwestiwn sydd gyda ni. A ni wedi cael un gwerth ar cangen, felly 1 minus 0.42 yn mynd i fod yn 0.58. Felly mae rhaid yn nodol lan i 1, felly 0.42 oedd benyw, 0.58 fydd y chawds bod nhw'n wryw.
Wedyn, o'n i'n cael gwybod bod nhw'n mynd ar tren yw 0.35 a mae'n dweud bod nhw'n annibynnol o'r rhywiau. Os nhw'n ddyn y fenyw, nigwen dibynnu os nhw'n mynd ar y tren neu ddim. Ac am nhw ddim yn dibynnu mae'r tren os nhw'n wryw y chawns bod nhw'n mynd ar y tren yn mynd i fod un peth. Ond ni angen gwybod beth yw'r tebygolrwydd bod nhw'n cerdded. Felly 1 tynnu 0.35 yn rhoi 0.65. Felly mae 0.65 yn mynd i fod am gerdded a 0.65 am cerdded os nhw'n wryw, gan bod yn annibynnol. Felly dyna beth sydd gyda ni. Ar gyfer B, y person sy'n cael ei ddewis ar hap yn cael tocyn rodd, gift voucher. Beth yw'r tebygolrwydd bod y person yn fenyw ac wedi teithio i fyny'r mynydd ar y tren? Felly menyw a wedi mynd ar tren. Felly ni angen dod ar hyd y ddau gangen yna, benyw a tren. Felly mae fe'n dweud a maen nhw'n annibynnol iddi gilydd, felly ni'n gallu lluosi a ni'n cael 0.45, lluosi 0.35 a chyddeud y cyfrifiannell 0.147 yw'r tebygolrwydd i ni angen. Mae rhaid bod chi'n seto popeth lawr gynta cyn penderfynu pa canghennau oedd angen teithio arnyn nhw. Cwestiwn arall. Rydw i'n dewis 2 ddarn o ffrwyth ar hap allan y bowlen o ffrwyth. Mae yna 5 afal a 2 peren yn y bowlen. Beth yw'r tebygolrwydd bod fi'n dewis 2 ddarn gwahanol o ffrwyth? Beth yw'r tebygolrwydd bod fi'n dewis 2 ddarn o ffrwyth sydd yr un peth? A beth yw'r tebygolrwydd fy mod i wedi dewis o leia 1 afal? Felly, mae 7 dyn ni gyd yn y bowlen. Cangen, neu llai afal, neu peren. Felly mae 5 mas o 7 o fale bod fi'n dewis afal. Mae 2 allan o 7 bod fi'n dewis peren. Nawr, mae beth fi wedi dewis yn gyntaf yn effeithio ar beth fyddai'n dewis nesaf. Mae'r ail ddewis yn ddibynnol ar beth newydd yn gyntaf fewn a fod. Felly, mae i 6 dy fi ar ôl nawr. Fi wedi dewis neu llai afal neu peren, neu mae 6 dy fi ar ôl nawr. Felly, os dwi'n dewis afal, eto, fi wedi dewis 1 o'r afalau, felly mae 4 afal ar ôl, mas o'r 6. Felly 4 afal ar ôl, fi wedi dewis 1 afal, mae 1 afal yn llai, mae 1 ffrwythyn yn llai. Mae 4 mas o 6 ar ôl. Mae dal y 2 beren, felly mae 2 allan o 6 o'r chawns o dewis peren. Os dwi wedi dewis peren yn gyntaf, a wedyn dewis afal, mae dal 6 ar ôl, ond mae peren di mynd, a mae dal y 5 afal ar ôl, mas o'r 6. Os dwi'n dewis peren arall, 1 peren sy'n ar ôl, fi wedi dewis 1 peren, mae 1 ar ôl, felly 1 mas o 6 yw'r chawns bod fi'n dewis peren arall. Felly, afal a afal yw, yn gymod ni'n mynd ar hyd cangennau, 5 mas o 7, lluosi 4 mas o 6, a wedyn afal a peren, yw 5 mas o 7, lluosi 2 mas o 6, a peren a afal, yw 2 mas o 7, lluosi 5 mas o 6, a peren yw 2 mas o 7, lluosi 1 mas o 6. A maen nhw wedi gweithio ar yna mas, a'i canslo nhw. Fel lliosi'r top, lliosi'r gwylod, a wedyn canslo nhw. Felly dyna'r tebygolrwyddau sydd gyda fi, a maen nhw gyd mas o 21, felly chi'n lluodo lan i weld sy'n nhw'n dod i 21, mas o 21. Ni ateb y cwestiynau. Beth yw'r tebygolrwydd yn dewis 2 ddarn gwahanol o ffrwyth? Felly gwahanol ffrwythau neu llai neu'r un peth neu o leia 1 afal. Felly 2 gwahanol neu llai afal a peren neu peren a afal. Afal yn gyntaf, peren yn ail, neu peren yn gyntaf, afal yn ail. Felly
mae gyda ni y ddau ddewis yma. Ni'n gallu addo nhw, achos ni angen cyfuniad o dwy ffordd ar hyd y canghennau, neu yw adio, a felly ni'n adio 5 dros 21 a 5 dros 21, ni'n cael 10 dros 21. Os ni mewn dair un pell, na i afal a afal, neu peren a peren. Felly afal a afal, ni roi 10 mas o 21 i fi, plus, achos ta 9 ni moyn, a 1 mas o 21 ar gyfer peren a peren. Lliosir yna, ador yna, a ni'n cael 11 mas o 21. Ar ola, o lia 1 afal. Wel, neu lle afal a afal, neu peren afal, neu afal a peren. Felly ni'n gallu addo y 3 cyntaf yma. Addo nhw, ni'n cael 10 mas o 21, plus 5 mas o 21, plus 5 mas o 21, yn rhoi 20 mas o 21. Yw tebygolrwydd bod fi'n cael o lia 1 afal. Nawr fel wedys i yn un o'r cwestiynau blaenorol, os ni moyn o lia 1 afal, gallen ni fod wedi gwneud 1, mae nhw gyd yn fforddio lan i 1, tynnu dim 1 afal, felly 1 tynnu peren a peren, yw dim 1 afal, felly 1 tynnu 1 mas o 21, wel 1 yw 21 mas o 21, tynnu 1 mas o 21, ni'n cael 20 mas o 21, yr un peth a o'n i wedi cael cyn ni. Felly chi fod yn ofalus, a dyw'r ail ddigwyddiad yn dibynnu ar un gyntaf neu na.